Kenapa gitu? Kenapa gitu? Ya. Hah? Apain mau GPS? Tuh, tumben saya bawa nih Lestari. Hah? Paling nyoba ngetes dulu jigging di Parangan. Baru bang ajak mereka ke pinggir. Ya sang hibur. Hah? Paling depan Tanjung. Takut narik ya, putus kemarin loh. Apanya putus? Ini putus kan? Saya narik di bawahnya ambil ya, nih ya. Di bawah ini ya. Ya. Oh sini. Nah ya, jangan ditarik ya. Yuk. Dangkalnya belum naik ya. Sekarang saya main panas-panasan dan kalian bikin. Tumben saya bawa Lestari ini. Oh, biasanya saya bawa Kang Riko-nya aja terus. Belum bisa deh. Belum bisa? Oh, ada tali tuh. Katanya ringan sekali nih ya. Hah? 14? 8? Oh. Ya. Ya. Bawa. Mau balas dendam ya? Nih ada pemancing amatiran nih.
dari tadi ya terang. Udah lewat. Nanti aja. Frank, jangan berpikir panjang. Cepetan itu pasang pancingnya.